Azul fell-awen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Ass-agi uɣaleɣ-d la suite la vidéo i iɛeddan. Wigad iwalan la vidéo-nni, teẓram akk belli ruḥeɣ ɣer lexyar u kkseɣ-d ayen ḥwaǧeɣ di tkuzint. Am akka tettwalim, aql-i d-ttekkseɣ tibidet. Donc, le plat n wass-agi d le gratin les épinards. Le gratin-agi xfif, teẓram akk nettḥemmil deg uzɣar, ma yeḥmu yeḥya lḥaǧa xfifen, lḥaǧa isehyen. Donc, le gratin-agi isehhi maḍi maḍi u économique, ur yeḥwaǧ ara aṭas les ingrédients, juste yesɛa fermage dagi d zzayed deg-s, donc ayen nniḍen akk yettili akk deg yexxamen, u d lḥaǧa bninen aṭas. Di le gratin-agi les épinards, neḥwaǧ les épinards-agi nessared-it irkelli. Nfekkes-as akk afriwen icemten, nneqqa-t akk très bien. Wa nkumaṣi ad t-negzem d amecṭuḥ, ad t-negzem akk d amecṭuḥ, i wakken ad t-nawi ad yeww. Atan amek i ilaq ad negzem tibidet-nni, ilaq ad tt-negzem kan d tarqaqt i wakken ad tishil i tiwwi, u ad teww rapidement. Donc, mi nsellek tibidet-nni, ad d-nuɣal ɣer ccɣel wayeḍ, ad d-neddem lbaṭaṭa, ad tt-nesseqcer, u ad tt-nessired irkelli, ad tt-negzem en dés i wakken ad tt-nesseww daxel n zzit. Umbeɛd, ad nuɣal ama d tibidet-nni ad tt-nerr ɣer tmermiṭ i wakken ad teww. Ur s-nettarra acemma, juste ad tt-nerr ɣer tmermiṭ, ur s-nerra aɣummu, ad teww s la vapeur-nni ay yeddawaren daxel tmermiṭ-nni, u ad d-tebru yakk i waman. Umbeɛd daɣen di tbidet-agi neḥwaǧ la sauce, donc ilaq ad s-nexdem une petite sauce. Dagi ddmeɣ-d ibṣel azegzaw, ad s-kkseɣ ifer-nni, ur s-sexdameɣ ara di la sauce-agi. Ameɛna ifer-agi ur t-ṭeggireɣ ara, axaṭer ad t-ḥwiǧeɣ deg wayen nniḍen, u ad ssewweɣ yis aɣrum n lebṣel. Donc ad d-uɣaleɣ ama d ibṣel-nni, ad t-gezmeɣ akk d arqaq. Ur teḥwaǧeḍ ara ad t-tgezmeḍ d arqaq, yeɛni maḍi maḍi, axaṭer ibṣel-agi yeqqaq i dqiqa ad yefsi, ishel maḍi i tiwwin. Umbeɛd mi t-negzem ukelli, ad t-nerr ɣer tmermiṭ, u ad s-nerr ciṭṭaḥ n zzit. Au même temps, ad t-nrapi rebɛa tɛeqqayin n ticcert, u ad t-neǧǧ ad yeqyu très bien. Umbeɛd syina, ad s-rnuɣ ṭumaṭic. Ṭumaṭic-nni daɣen ad t-bbiɣ des petits dés. Umbeɛd ad nwali amek ad nkemmel la sauce-agi. Mbeɛd mi yeqhi akk lebṣel-nni akked ticcert-nni, ad d-neddem ṭumaṭic, ad tt-negzem des petits dés, amek i wen-d-nniɣ, neqqay. Ad tt-negzem akk des petits dés, mais ṭumaṭic-nni ma ad tt-negzem, ilaq ad tt-nvérifier, xaṭer tella tin yesɛan iẓuran daxel. Iẓuran-nni qquren, donc ilaq ad sen-nekkes i wakken ad tishil i tiwwin, xaṭer wigad ur ttewwan ara, xaṭer ɛṣan, donc ad sen-nekkes. Après ad tt-negzem akk d tamecṭuḥt, u ad tt-nernu ɣer la sauce-nni. Atan amek i ilaq ad tt-negzem, d tamecṭuḥt kan, des petits dés, après ad tt-nerr ɣer tmermiṭ-nni deg way yella lebṣel-nni, ad teww. U di tmermiṭ-agi rriɣ-as yerqaqer, rriɣ-as ciṭṭaḥ lmelḥ, rniɣ-as ras lḥanut, lkemmun akked zzenǧabil akked tɣenǧayt n ṭumaṭic. Donc ad xelḍeɣ kullec, wa ǧǧiɣ ad yeww, mi walaɣ la sauce-nni tewwa, d taneggaṭ, ilaq ad ilin deg-s waman, ilaq ad d-teffeɣ akk zzit-nni sufella. Ad s-rreɣ tibidest-nni, tibidest-nni ma walaɣ-tt tḍegger-d aman, nettat tewwa, ad tt-ẓẓmeɣ, u ad tt-rreɣ ɣer la sauce-nni. Ilaq ad tt-rreɣ akken s waman-nni. Après ad tt-xelḍeɣ akk akked la sauce-nni. Donc mi yewwa kullec, tewwa lbaṭaṭa-nni, tewwa tbidest-nni. Donc tura ad ddmeɣ le plat lfur i wakken ad s-kemmleɣ tiwwin dinna. Donc le plat-nni rriɣ-as ciṭṭaḥ la margarine. Umbeɛd ad rreɣ nnefṣ si lbaṭaṭa-nni ar lqaɛ le plat-nni, u ad tt-qeɛdeɣ irkelli. Umbeɛd ad s-rreɣ sufella-s tibidest-nni irkelli, ad s-tt-smireɣ akk sufella. Après ad s-kemmleɣ la couche-nni nniḍen di lbaṭaṭa daɣen, la couche-nni taneggarut d lbaṭaṭa. Après ad ddmeɣ tlata tmellayin ad tent-rwiɣ, u ad s-bbiɣ lmeɛdnus, u ad s-tt-smireɣ sufella, umbeɛd ad tt-dikuriɣ s ufermaj. Umbeɛd ad t-rreɣ ɣer lfur. Atan le gratin-nni mi s-rriɣ akk afermaj, tura ad t-awiɣ ɣer lfur. I wakken ad d-ifsi kan ufermaj-nni, ad d-wwent tmellayin-nni. Donc, yuḥwaǧ ara aṭas n lweqt di lfur. Acu bɣiɣ ad wen-fkeɣ un conseil, ma ad d-tawim afermaj, ilaq ad d-tawim win ifessin. Axaṭer nekkini d'habitude ssexdameɣ wagi ifessi. Tikkelt-agi ifessi ara, mi beṣṣeḥ lbenna bnin. Mi kunwi aɣet-d afermaj yelhan, parce que le gratin-agi ittḥemmil afermaj. Atan tura le gratin-nni-nneɣ mi yewwa yeffeɣ-d acek-it. Même lmakya bnin mliḥ u yerna xfif, donc d tigad-agi kan i d les recettes i nettḥemmil uẓɣay, lḥaǧa xfifen. Accompagniɣ-t-id s la salade, la salade-agi wwiɣ-tt-id si Yexya, am akken teẓram, amek wigad iwalan la vidéo iɛeddan. Ciṭ uzemmur, xemmeɣ ciṭ uɣrum kan akka rapidement bac ad t-id-accompagniɣ s le gratin-agi. Ncallah la vidéo n wass-agi teɛǧeb-iken. Ncallah lliɣ xfifeɣ fell-awen. Ma yella kra teɛǧeb-iken la vidéo-agi, xedmet-iyi-d commentaire yelhan bac akken ad iyi-tessayem le moral, i wakken ad iyi-tencouragim ad wen-d-serseɣ les vidéos nniḍen. Xedmet-iyi j'aime, partagit-iyi la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin.